10 жылдан бері құрып бүткенде мен күйіп кетсе қиын екен. Үйге мысалышқа көңіл бой қалды. Я, Қырғызы сата дарынды. 16 сентябрь күні ертең менен сағат 7-лерде автоматтарын үйіне ұғылып көшеге шықсақ бітер мен салтта тез шығып кетіңіздер деді. Әмбеттен нелерді де алып біз шығып кеттік. Бар жоқ қалған. Кейін бір жарым сағаттан кейін бе айттылар үй күйіп кетті деді. Биыл толық бүткеннен кейін мынау Düşünü bitirip gelen atadı, Moskova gitti. Turmuş eken ona tacikler atıp küyüzü verdi, hiç nerede kalmadı. 5 balası var. 2012 başlandı. Yeki caktık bu sağlıp. Bulacağı özüm oturan bu yakka kendin alam de. Сентябрь күні ерте менен саат 6-да жолтур намаздарды окуп анан мал жалдыктарын карап турганда уже ок атуу башталды да. Чекирде дайым даяр турабыз да. Анан керектүү документтеримди даяр кылып койгондон балдарымды, кызымды алып анандары эвакуация кылып сыртка чыгып кеттим. Бул жерде гараж болчу анан кичине временка алчу. 1995 жылдары ушул үйдү тургузганмын 4 бөлмөлүү коридору менен. Болчу бул жерде ушул бардыгы пешенетерим менен тапкан жашаганым ушул үй болчу заматта күлгө айланды. Мен үйүм күйүп кетти анан ушундай болдум чек арада жашап атам деген оюм жок. Мага ушул бийликтегилер тынчтык орнотуп берип чек араны аныктап берсе болду мага. Башка бийликке рахмат айтам.